Uç tarafı yüce. Selâm aleyküm, aziz teleseyirciler! Men acayip bir köyge yol alam. Aluşta tarafından Sudaq tarafına ketseñiz, sizni bir köy bekleycek. Bu köyni bir şeerçikke beñzetmek mümkün, çünki gemiler, tabiat, manzara er bir şeyni hatırlata. Nasıl şeer deseñiz, Yalta şeeri. Umumen alğanda, yer sakinleri bir-birleriniñ arasında bu köyniñ adını Kiçik Yalta dep adlandıralar. Demek, bu yer Küçük özen. Keliñiz, beraberlikte bu köyniñ tarihınen tanış olayıq. Özen, bu dünyanıñ cenneti, sevemiz em sevemiz. Küçük Özen Qırımda toprağı az olğan köylerden birisi sayıla. Köy ğarp ve şarq tarafından eki bayır arasında qala. Soldaki bayırnıñ adı Tapşan, oñ taraftakisi ise Tuvaqtır. Eki dağlarda deñizge tirilip, deñizden suv içken ayvanlarnıñ qıyafetini köstere. Eñ müimi, bütünley bayırlarnen oralğan köyde qışta suvuq olmağan. Yer sakinleri kimerde soba yaqmay ekenler. Tuvaq yolundan ketseñiz, sizniñ közüñiz acayip bir çeşmege tüşecek, çünki onıñ tarihı da bellidir. Evel zamanlardan berli bu çeşme bu yerde saqlanıp qala, temizligi aqqında tarif etmek söz de azdır. Ondan da ğayrı, bu acayip suvnı körem de, ve aytalar ki, yer sakinleri bu suvnı Mekkeden çıqqan Zemzem suvuna qıyaslaylar. Umumen, men olarnen razım, çünki Qırımımız cennet, onıñ suvları Zemzem suvları kibidir. Ondan da ğayrı, bu çeşme halq içün çoq vasıtalar ile hızmet etti. Birinci nevbette endi adetlerimizge qaytmaq kerekmiz. Evel zamanları oğlanlar qızlarnı qıdırsa, aynı bu yerde tura ekenler, aqşam kün batqanda qızlar bu yerge çeşme suvu ile kele ekenler. Demek, yigitler toplanıp, özlerine ömür arqadaşlarını bellep, sıralarını tizip, seçip ala ekenler. Sıralarını tizip, endi men şaqa etem, çünki olar suv almağa keldiler, olar körip olalarmı? Ondan da ğayrı acayip bir şeyler, bu tanış-bilişüv işleri. Demek, o vaqıtlarda acayip böyle subetleşmek mümkün edi, amma bu suvnı körem ve inanam, bugün men qaysı suvnen öz iftarımnı açacam? Elbette, bu suvnen. Demek, suvnı içmek kerekmiz. Şimdi içip olamacaqmız, amma onıñ salqınlığı derdimizge derman olacaq. Küçük Özen köyüniñ acayip bir adetlerinden biri, eger de qız aqayğa çıqsa, öz dostlarını çağıra ve qaşıq-aşnı pişire, lezetini tasavvur etmezsiñiz. Men de aşağım keldi. Etlerden yapılğan qaşıq-aşlar, amma bir danesi bibernen yapıla. Demek, kimge bu biberli qaşıq-aş tüşse, demek, o aqayğa çıqacaq. Men bellesem, acayip adet. Tasavvur etiñiz, evel zamanları aynı bu yerde furunlardan sıcaq ötmeklerni sata ediler, şimdi bir şey qalmadı deseñiz yañlıştır. Çünki bu yerde bu bina saqlandı, bu binanıñ divarları o aqta ifade ete. Tarih bizge yardımcı ola. Amma töpelikke köterseñiz, acayip bir mektep bu yerlerde ola edi. Onı şimdi körip olamacaqsıñız, çünki qaldı, qalğan bir acayip şeyler de bir şey qalmadı. Bu mektep, bu yerde olğan mektep 1917 senesi quruldı. Ondan da ğayrı, er vaqıt olğan kibi, ne yerde olsun, Musulmanlar Qırımda yaşadılar, er bir olarnıñ oquğan şeyleri dinnen bağlı edi. Ondan da ğayrı, bu mektepniñ tarihınen yaqınca tanış oluñız, kimler bu yerlerde östiler? Evel zamanları köylerde acayip qavehaneler olğan, onıñ donatılması aqqında da tarif etmek kerek, çünki o yerde oturğan mınderçikler evel zamanları biz bilemiz, bizim ecdatlarımız pamuqtan yapa ediler sürgünlik devrinde, amma o yerlerde Qoynıñ cününden yapılğan münderçikler töşelgen eken. Ondan da ğayrı, er bir kelgen musafirge er bir şaraitler bar, abdest te ala bile, namazlarını da qıla bile. Ondan da ğayrı, ekinci insanlar ise öz qımar oyunlarını oynay ekenler ve sabasına özleriniñ evlerinden ayvançıqlarını alsalar, qadınları bir söz olarğa aytmay eken. Demek, bu küçük özenlerniñ acayip bir alâmeti, çünki olarnıñ qadınları er vaqıt aqaylarına söz qaytarmaylar. Köyniñ eñ qıymetli degerligi on birinci asırğa ait olğan camidir. O şimdi güzel bir şekilde, amma onıñ tarihına nazar taşlasaq, bir evçik kibi edi. Ondan da ğayrı, bir insan bunı qurdı, onıñ adı Mamedi Üsein edi. O acılıqqa barıp kelip, o yerde olğan güzelliklerni köre ve acayip bir küçük özende böyle camini aks ettirmege işanç bere. Ondan da ğayrı, öz bostanında bir camini qura, demek, şimdide bu cami. Endi bizim halqımızğa hızmet ete, çünki bu yerde namazlar qılına. Bu namazlarnı Qırım musulmanlar diniy idaresiniñ ocası Bekir Adilov alıp bara. Cami Efendi Üsein adını taşıy. Çünki camini qurğan Memedi beyniñ oğullarıdan biri Üsein edi. Er bir musulman içün camige barmaq muqaddes borc olıp qalğanı tabiy bir aldır. Camide yañı doğğan balağa ad berile ve cami onıñ ömür yolunda yoldaş ola. Aytsañız, mına siz, şimdi siz öz ana toprağıñızğa, dedeleriñizniñ toprağına qaytıp kelgende neni is etesiñiz? Men birinciden qartanama, qartbabama teşekkürler bildirmege isteyim. Ne içün? Çünki bala çağından bizge qırımtatar tilini, edebiyat tili olmasa da, Küçük Özen şivesinde bizi keliştirdiler, tilini ögrettiler ve teşekkürler aytmağa isteyim fırsatnen faydalanıp. Ve elbette, bu köy bizim tarihimizge baqsañ, pek böyle müim bir köydir, pek balaban, ciddiy, böyle yahşı bir tarihı bar. Ve bizler ne yapacamız, qadrına yetip, işte, mında, bu aziz Vatanımızda, aziz topraqlarımızda inkişaf etip, tek ögge, ögge, ögge barıp yaşaycamız, inşallah. Bekim de bir muracaatlarıñız olacaq, kim bu köyden olsa, bekim öz iftarlarını bu yerde keçirmege niyeti olğan vatandaşlarımızğa, toplanmaq meseleleri boyunca, bekim olar bir şeyler. Neyse, men sizge bir şey aytayım, bu köy öyle bir dülber bir köy ki, öyle bir yahşı teessuratlar qaldırğan bir köy ki, bu köy insanları iftar yapmasa da, çeşit türlü yerlerden kelip, mında iftar yapalar. Başqa insanlar, mında yaşamağan insanlar, mında alâqaları olmağan insanlar. Amma men aytmağa isteyim, bu küçüküzenliler. Amma olar başqa taraflara yaşaylar, meselâ, bu köyü hatırlaylar, köyü seveyler, bileyler ve mında kelip başqa insanlarğa, bizlerge işte yahşı bir iftarlar yapalar. Allah razı olsun olardan da. Çoq sağ oluñız, endi bilemiz, siz yırlaysıñız. Biz içün ve Millet telekanalınıñ teleseyircileri içün bu acayip bir tabiatta göñlüñizge kelgen yırnı bir icra etip berseñiz. İnşallah. Bizim taraf deyen adlı bir halqımıznıñ türküsü, meselâ, inşallah, Allanıñ yardımınen icra eterim sizge. Taze açmış güle benzer, Meyva yüklü bağa benzer. Taze açmış güle benzer, Meyva yüklü bağa benzer. Şekerlenmiş Tile benzer. Bizim taraf, bizim taraf, Şekerlenmiş tile benzer. Bizim taraf, bizim taraf. Nerde vardır böyle de ava, Nerde vardır böyle de yuva, Nerde vardır böyle de ava, Nerde vardır böyle de yuva, Böyle ava, böyle de yuva. Bizim taraf, bizim taraf, Böyle ava, böyle yuva. Bizim taraf, bizim taraf. Sürgünlik bizim halqımızğa ağır facialarnı ketirdi. Öz başından böyle facialarnı keçirgen insan Nuzet Üseinovdır. Aynı mayısnıñ on sekizinde 1938 senesinde Qırımnıñ Küçük Özen köyünde dünyağa kele. Sürgünlik vaqtında sekiz yaşında mektep balası edi. Ömür boyu Qırım asretinde yaşap, 1992 senesi ana Vatanımızğa qaytıp, öz köyünden ev ala. Evel suv başı kötü bunıñ içine 450 semya edi. Soñ on semyası yana bena göçler çöllere kitip, qalanı 450 qırqı qalğan edi. Ana tütünnen bağ, bağnen oğraşıp öyle yaşaydı halq. O qadar qıyıncılıq oldı, gene bıraqıp gitmezdi. Bizim detstvamız olmadı qadem. Biz detstva körmedik. Потому что kittik bundan sekiz yaşına o qıyıncılıqnen bir loqma ötmek. Nete dep halqlarıñ keçilerin baqtıq, qoyların baqtım. Boğaz toqluğına tuvarım baqa edim, öyle yürdik. Ne vaqıt pasport aldım, soñ işe bardım. Pasport almayınca men iş almadılar. Mına bu köy. Aytalar ki, mında quyular suv çıqarılması qıyın olğan, er bir aileniñ insanı özüniñ evinde quyu qazğanlar. Suvdan qıyın edik qadim, doğru. Mına bu çoqraqlar, şimdi çoqraq bar da, a bundaki halq, cemaat oturan halq mına bu tütün aranıdır. Mındakiler tap abraya qadar oturır de, köy bar edi. Episi aşağıda gügümnen taşırlar umutlarını. Öyle baqırdan gügümler bar edi, hopqalarnen barıp taşıp içerdiler. Bu yandan ne alırlar, bütün bile grant yoq, bir denesini azbarına ne grant, ne bir şey. Menim harım da bu köyden doğmadı. O Temirçiye doğdı, lâkin mında östü. A ondan şimdi ikimiz bir-birimizge baqıp, dediğim kibi, onıñ babası çoban edi, a o Kaşaraya qoyları sağıp, kolhozlara penir yapardı. O öyle zamanlar oldı, bir loqma ötmegi mama deyip, tapmayıp, dediğim kibi, işte öyle qıyın oldı. Mına Qırımğa kelgenden soñ özüñizni köyüñizni kördiñiz, nasıl is-duyğularıñız oldı? Özümniñ. Çoq şey deñiştimi? Yoq, çoq şey deñişti. Çoq şey pek deñişti, qadem. Deñişti ki, iç olmaycaq kibi deñişti. Çünki aha o Çangaranıñ tepesinden yol kire da, onıñ tüşen yeri oradaki boyuna arıqçıq edi, bademler bar edi, Muğal derler, onıñ adı Muğal. Muğala bardım, bademler canay çaptı peşime, atladım, tüştüm, körde pomidor, patlıcanlar içine derler, bu pomidor değil o, patlıcan edi onıñ adı, patlıcan. O Muğal bu korna saibi. Mında bütün meyvalıq edi, alma, armut, çerez, bu tegizlik, a bu köy pek balaban meyva çıqardı bundan, hayırğa alıp keterler. Bu köyge ait olğan efsanelerden birisi Cinderege bağışlana. Evel zamanları bu yerde bir Mustafa ağa yaşay eken. O qoylarnı baqa eken. Baqa degende onıñ evinden qoylarnıñ özleri ketip otlay ekenler. Soñ qaytıp kele ekenler, amma künlerden bir kün bu qoylar qaytıp kelmegenler. Aqşam üstü olğan, Mustafa ağa qoylarnı bekley, bekley, amma endi özü qıdırmağa kete. Kete-kete bu töbeliklerge köterile. Demek, onıñ köz ögünde bir şey körünmey, qaranlıq. Qaranlıqtan bir şeyni körmezden töbege kete-kete, amma bir şeylerni eşite. Qorqqanından artqa qaytıp kele. Kün beklep, er kesge eşitken şeyler aqqında tarif ete. Ayta ki, bu yerlerde cinler onıñ qulağına bir şeylerni ayttılar. Demek, şu künden berli bu yerlerge Cindere deyler. Aytalar ki, küçük özenliler Hamsa başından saray qurğan deyler. Bu sözlerniñ delilini tapa bilesiñiz, çünki bu yerde yaşağan insanlar balıqlarnı pek sevgenler. Tavanıñ üstüne balıqlarnı, hamsilerni qoysalar, demek, bir avdarğanda er biri tikme-tik avdarıla eken. Ne qadar aşlar! Ondan da ğayrı deñiz dünyası. Bu yerlerge, körgeniñiz kibi, şimdi de bu gemiler yüre. Gemiler türlü memleketlerden kele ekenler. Er bir mal, cihazlar Büyük İpek yolu keçken Qarasuv bazarğa yollana eken. Demek, bu yerde yaşağan insanlar Qarasuv bazar. Ğa barmağa arzu ete ekenler ve baralar, çünki bu yerden o tarafqa nasıl yollarnen o devirleri dört saat müddetinde barmaq mümkün eken. Demek, iqtisat dünyası ögge kete. Noman Çelebicihan aytqanı kibi, Qırım bu bir güldestedir. Bu yerlerde çoq böyle acayip güller kibi halqlar yaşay. Amma biz, qırımtatarlar, öz menligimizni unutmamaq kerekmiz, çünki bu güldesteniñ ortasında aynı bizmiz. Demek, bizim menligimiz, vatanperverligimiz ve evimiz, birinci nevbette ana Vatanımız bizim köylerimizden başlana. Keliñiz, bu köylerni beraberlikte ziyaret eteyik.